Invece voleva donare, donare. Sì, sì, so che l'è partìo apena, apena finìo malato. No, sì, sì.